Pamiarsa, pamargi penyeberangan Dermaga Mertasari Sanur Denpasar, sane ketahnyane ramia nanging rauh mangkin kapanggihin sepi. Wantah wenten makata petugas sane majaga ring dermaga. Manutin seseleh ring lapangan, Dermaga Mertasari Sanur kakantenang sepi. Sajeroning kawentenan loket tiket sane wenten ring selantang dermaga boat kapanggih matutup. Penyeberangan nuju Nusa Penida taler kapanggihin sepi. Penjaga dermaga Wayan Wiguna maosang daweg kalih wuku ungkuran, pamargi penyeberangan sampun sepi. Ketahnyane sakadi dumun, rahina sida nganggen 10 ngantos 11 boat penyeberangan nuju ka Nusa Penida wiadin ka Nusa Lembongan, nanging rauh mangkin wantah nganggen pat utawi limang boat. Kawentenan sepinyane penyeberangan sakadi mangkin mamargi daweg virus corona nglimbak. Tamunya nika agak sepi mungkin. Dari kapan, Pak? Dari 2 minggu yang lalu berarti. Ya. Ada 2 minggu yang lalu. Setiap hari berapa boat, Pak, yang berangkat biasanya? Yang biasanya berangkat 11, 10, tapi sekarang udah empat, lima boat tuh. Tiosan punika kawentenan kapal boat kapanggih sampun masandar ring Pantai Mertasari. Suparyana, Bali TV.